SMM xaphooma soorrora. حسبي ربي جل الله ما في قلبي غير الله نور محمد صلى الله لا إله إلا الله. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على خير خلق الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن والاه، وبعد. Ayirradu baxillaasine, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Hee'noommo maaida qaagginayi hasaambaa hee'noommo xiltenso mayoo'ne maaddu giddooti hee'noommo, hakkuno laa ilaaha illallah maaddi giddooti. Jibriili hadiisa shoyil Maganu soqqamaanchi hasaambo hadiisa shoyiloo Imaamu Nawawiyyi gamba assiyonkehaati tittirra hee'noommo. Laa ilaaha illallah wossanamewore hasaambe Nabiyyu Muhammadi sallallahu aleyhi wosellem Maganu soqqamaancho ikkansa masakkarre qaxxaltaata eate albaanni Nabiyyu Muhammadi sallallahu aleyhi wosellem ninkera assa noosiri maatinkanayre hasaamboommo qaagginaydi? Ninkeno ninke aanano Nabiyyu Muhammadi sallallahu aleyhi wosellem haqi maati yinayreeti tewo e'ne saambeemmo. Ninke haqi Nabiyyu Muhammadi aana sallallahu aleyhi wa ala alihi wosellem Maganinkewi daggiyo sokka Maganu ninkera leeltaakkita isira leellishe isira xawise iillishi borojji'yara yinota xeisiikki shaashshiikki lediikki aanaho iibbabbishiikkinna qiidachishikki daggiyo garinni iillishate yinoommo affinohe. Xaqqamaankere seejja goddaasaakkinkerinni agadhe yee ninkera xoqqomate yine ka'noommo. Iillishiyonso diillishio yinayiterano xa'mammeenna hige irgixanyaho ki'neno iillishio yitine dimasakkartinoe? Mayiraati affinoe? Alba hasaambe sa'nummonte gede tenne baatto aana wa in aamanu bimithli maa aamantum yinonsa afoo sahaaboota, ki'ne ammantinoe garinni yanna'nera noorino, ki'ne duumbaa daggaarino ki'ne ammantinoe garinni ammanturo faqad ihtadaw suwashsho doogo amaddino yino. Qiyaamu barri geya daannohu ninke albaano saihu sahaabate duumbaa nooti noori wo'munku ay ammaneho gede ammana noonsa, sahaabootu ammanteho gedeeti ammana noonsahu. Hakkuri sahaabooti gamba yiteenna hajjatal wodaa'ira macarrashu hajje yaate nabiyyu Muhammadi sallallahu alaihi wasallam macarrashu hajje assini barra ayidde'ya Maganuyiwi abboommo sokka di''iillishoommo? yee xa'mino. Allahu Akbar. Sokka anewa gatteyooti nooni di''iillishoommo yino. Barra wo'ma hala'lado seejjo seejjiyo hakko barra. Horonta soodo jammare seejjiyo gedeenni hashshiyo yitawo saabooto. Hakko barri sokka fee adheyo manchi Umi cingillaatesi surresi gamba assino manchi ninke giddo ayirrado woyim rooraankeni masakkarreemmonketa hasaabooto. Hasaawu batinyinni. Hattee baala gudi kawa di''iillishoommo yee xa'mino. Fiidhe mayiteo iillishootto yaa Rasuulallah yiteo sallallahu alaihi wasallam. Isi qole samaye qole Magano'ya masakkarie, iillishootto yite masakkarteo insanona atino masakkarie yino. Ah. Kabbaade coyeti affinoe. Nabiyyu Muhammadi sallallahu alaihi wasallam iillishoottoni yee xa'mi wote noori ee iillishootte yee masakkarteona atinna ani nateo dimasakkarreemmo? Masakkarreemmo iillishio. Mitteno digatteo iillishio. Fajazahullahu khairan anna wa bil Islam. Islaamaho kiirre gundayikki wulata wore harionke Nabiyyu Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Maahoyya idinke haqa gudi harina? Isi haqi ninke aana maati yinayita Itiyora gashshi'noommo. Olama umo Nabiyyu Muhammadi haqi hizbete aana noohu maati yiniro, umikkihu nabiyyimmasi ammanate. Ammanasi arragaaggaxatto dammo ittibaa'u maa amar ajajote ajajamate. Loosi yinoheta chaalitto geya loosa. Aqimekki fajjitu geya, aqimekki fajjituhe geya rodoo'ya atino loosate. Ittibaa'u maa amar umikkiti. Layinkitina wojtinaabu maa nahaa anu wozajar. Agurre kuni goddaasaa'nena yee holle kowii higge gede konne looso loossinoonte xeertidhe konni loosiwii yinonkete baalanta aguranna xeerti'rate. Lame tini. Sayikkita wotasdiiquhu bimaa akbar. Kuliti baala halaaleho yee ammanate. Ninkera leellano hoogonke, mistireseno ea hooggonke, ninkewii xeertidhinoreno ikko, la'noommoreno turgumesi e'onkereno ikko, Nabiyyu Muhammadi kullonketa baalanta ee halaaleho yee ammanate. Diammannoommo? Jannatuno diyinonke? Lowo haymaanoote giddo manchi beetti waamami kawa maalisi bushsha ikke gatannotaho. Nabiyyu Muhammadi dammo waammi duumbaanni likki mannu waame gude wirri yaanno wote mannuha waante hadhaa noo manni caamma macciishshanno mancho qolle kayinseenna siwinoonninke. Allahu akbar. Qaxxaltaa pirogiraame la'neemmona. Waanti hadhaa noo mannooti caamma kottensa kashaashshitannore macciishshanno waammoihu manchu kae shiima geya agarte malaikootu dagganno sase xa'mo xa'mitannosi yee dikullonke? Halaaleho yine diqixxaambe hee'noommo? Magano yine salaatinke aana mayine huucci'nanni hee'noommo? Waammate fataninni waammate qixaatinni agarinkeni huucci'nanni hee'noommo? Ammannoommo. Qiyaamu milikkita baire kullonke. Garaho yine ammannoommo. Lowore leellaakkinkere kulloonninke. Ninkera yannasira afama hooginkero keeshshina keeshshina taradda'na hee'noommore mayira aqlinke diillinoha ninketi surre bikku noose noommo. Bikkisi alee sa'a dichaaltaana. Baaluyinti surre mittuyti mitte mittuyti mittu mittuyti roorta hadhannona. Roortollana kayinni umisi xeerti'roha aqimesi aliidiha afa dichaalaana. Nabiyyu Muhammadi kuliota wo'manta halaaleho yee ammanate sayikkite aana hee'noommo. Shoolkitina mahabbatuhu sallallahu alayhi wasallam baxate rasuuli sallallahu alayhi wasallam. Anninkeno amankeeno ilankeeno galtenkeeno woxinkeeno aleenni nabiyyicha baxate sallallahu alayhi wasallam. Dibanxara gabba aasi mayraati afoo dancha hosiyoohe mancho baxate giddeeti noosi wodanaho. Aye manchi wodani dancha loossosi mancho, dancha alba leellinshosi mancho, dancha hasaawa hasaambosi mancho baxanno. Kalaqo kuni. Taada dancha honsonke manni baalu aliidihu kalaqaanchu duu qaxxale ayeti Muhammadiiti sallallahu alaihi wasallam. Goowanke gottine ha'neemmo gede seejjoonke. Marrummowa saalleemmokki gede asse seejjoonke. Hanni isliminna amaxxite ka'e nabiyyu Muhammadi seejjoo nootto manchi tini saalsiissoe yaattotino isliminnu giddo wallahi dino. Minaalbaata atera ea hoogeennae anera ea hoogeenna illa minaalbaata saallo ikki isliminnu giddi. Hattaa wole agurina sagale itatto woyte xiltikki aana woyim saanekki aana sasu gurshi sase gursha ikkaari hee'riro mannu gateohu wolu itannona aguri duuwittoro. Sasu gurshi woroo ikkiha ikkiro wolu mannino qacifate hunaa daafira fiite iti yino nabiyyichu sallallahu alaihi wasallam. Ninke gobbara saane muxiratto woyim dammo saane laaxatto yinanni. Hanni dambe xiinxallite lai. Sasu gurshi hudi'nohura ikkawo. Sasu gurshi woroo noohu hunnayilla ayino diitawo. Hakko laaxe diitawo. Hakko daafira hatte sagale ba'oonke diino nabiyyichu. Hatte assatto yite mishahehu no. Dimishahe wallahi kuraatanyaho ati. Lawishshahotina. Isliminnu ajajewe nabiyyu Muhammadi seejjewe seejjoha eetto heeshsho aana ati uurrite saalattoti mitteno dino. Taada konni nabiyyichi roore banxara gabba'ahu nooni? Shoolkihu baxilleho yoommo'ne. Ontikkitinna macarrashuyti maati? Allaa yu'bada Allahu illaa bimaa shara'a. Mittu manchi Magano magansi'rakkiraati nabiyyu Muhammadi leellishino doogo calla ikkinnina. Gumu coyi koyeti. Mahaxxul khilaafi koyeti noohu. Magano ayino magansi'rara dichaalanno. Laweyo gari yee assara dichaalanno. Galaxxannosi woteno Allaha. Faarsi'ranno woyteno Allaha. Sagadaasi woyteno Allahara. Soomaa woyteno Allahara. Uyi'raa woyteno Allahara. Fiixoomitte sufatto woyteno. Laeo xiwammohano la'atto woyte, ji'leyowa maratto woyte, wi'laa noohano marte jawaachishatto woyte, nabiyyu Muhammadi sallallahu alayhi wasallam leellishoyi doogonniiti ha'ra noohehu. Libbi. Hakko daafira ulama'u mayita afoo ayino. Maganuyiwa shiqishaae woy Maganu baxille afisaae yee loosaa looso Nabiyyu Muhammadi sallallahu alaihi wasallam leellishoo doogo gobba loosamiha ikkiro loosisi wudqete. Haranchunni zirzirewa ati albaanni noo woroommo naxiwe leeltaa'ne onte tenneeti Nabiyyu haqi ninke aana. Umikkihu ajajeyote ajajamate tartiiba diagaroommona. Layinkihu hoollote hoolamate chaali geya koye mitte naxiwe no. Ajajeyohere loosattohu chaalitto geyaati. Loworeeti kayire baete. Mittu sahaabiyyichi mayyii danchimma isliminnu giddo baetena anera hanni haransite xaqqantaaeta kulie diyii. Hakkoye gede isliminnu giddo baete loonsayeti kayirena ati kayi chaalitto geya Maganu uuhe geya wolqakkita loosi ajajamoottotera. Hoolloyete kayi wolqakkita hoolami dinaye isliminnu higgenni. Mayira hoolamoottori shiimaho. Anenna ante ate ate jawaata hooga minaalbaata qarrissuro ikkinnina a hoolammoommori shiimareeti. Aguriroonninkeri shiimareeti. Xaqqamaakkira maalinkerano nassenkerano, akeerankerano, duniyankerano, beetasabenkerano, mahabarinkerano, olliinkerano, gobbankerano xaqqamaakkireeti agurre noonninkehu. Loosse noonniri dammo loworeeti. Ko daafira agurre yinoonnire wo'mu wo'ma agura hasiissanno yitanno ulamaootu. Mayira shiimareetina? Layinkiti maati sayikkiti maati yoommo'ne nabiyyu Muhammadi kulita ammanate halaaleho yite misxiresi e'oheno eano hooggohena korichi de'no etooti. Lawishshaho mito mito woyte nayitino mittu manchi hashsha goxaa wote algisi aana goxate albaanni meexxaqesi algaho irkisasi albaanni uddi'rino uddanonni woyim birdilibisesi hansoolisinni giddiidinni goxewo hakkoye alga fiyo yinay. Mitu mitu mannooti filsifinna hasidhe mayitawo hakko waro caabbichu nookki daafira hatto yinona xa caabbichu noo daafira algaho may nooro bushuri danchuri nooro leellewe daafira fiya dihasiissawo yitawo. Dee'ni, dihattooti. Fiya hasiissawo. Atera leellawo gero nabiyyichu Muhammadi sallallahu alaihi wasallam kulloti misxire noosena. Ulama'u tirtaawo yite mayita affinoyi? Mittu manchi minaama woy mini itiyye alga karte biifisse isi daye goxaa gede agurte fultaa wote Sheexaanu hatte basera ishine fincanno. Mayira affinoyi? Mayira alga difiyootta yee isi ise ledo caqaacaqantanna lamu mereero baxillunni goxxaare Maganu mereeronsa kalanqore danchimma hagiidhitaa galtaakki gede mereeronsa eara yee ishine fince ha'ranno. Hatteeti Nabiyyu Muhammadi sallallahu alaihi wasallam goxatto woyte ise fiitono fiitiyokki yiitootina ati algi giddiidi alginni bismillete fii. Sheyxaanu loosiyo tonkole hakko ba'aana hakko daafiraati Nabiyyu hatto yee seejjino yitawo. Allahu akbar. Leellaa noo'ne? Hanni konne xiinxaltine la'niro mine mine'ne affinanni lowo yannara. Lawishshaholla kayisaa noommo'ne. Nabiyyu Muhammadi sallallahu alaihi wasallam kulloti ninkera mule leellan hoogguro Misxiresino afama hoogguro, yannasira tamaraammarteworino iilla hoogguro, sokka noosi, misxire noosina ati halaaleho yite adha, tasdiiqu bima akhbara yinoti halaaleho yee giddo adha, Nebiyyu Muhammadi haqi ninke aana noohu giddeetu isooti. Sayikkihu. Shoolkihu maati yoommo'ne? Mahabbatuhu sallallahu alaihi wasallam. Nabiyyicha baxa. Tenne alame aana manchi beetti hee'ri geya aye baxa noosi? Umikkiha Allaha, layinkiha Nabiyyicha sallallahu alaihi wasallam, sayikkiha annasinna amasi, qaxxale nooha mu'minootano beetasabesino ayeoono. Tartiiba worewo Maganu. Ontikkitilla waannu guma ikkeentinni tewo muslimu aana fatana ikke noohu maati? Magano magansi'neemmokkite Hiittoonni ikkinnina Nabiyyu Muhammadi leellishinonke doogo calla ikkirooti. Tenneeti Isliminnu giddo hasantaati. Nabiyyu Muhammadi sallallahu alaihi wasallam haqi maati yinummoha ikkiha ikkiro kuriiti. Nabiyyu Muhammadi ninkera lowo waaga kaffalloonni. Baxillinsa ninkera noonsahu ayirrinyinsa kabbaadetenkanni. Faaxima kultaa woyte mittete Faaxima Nabiyyu Muhammadira nootina macarrashu yannara reyate macarrasha teo hashsha reyinara ማለት teo hawarrinse reyinara suphe salaatera ka'ne masgiide ate mokkorri nabiyyu Muhammadi wole wodefite taarikensa aana hasaambeemmo Maganu fajjinkerona la'nay woyte maggaaraja fanne la'nay woyte jama'a maskiida wo'me sagadaa jama'a la'ni hagiidhine mushuqqi yini lai hagiirsiisaansari maati tenne alame agurre ha'naa hee'noyi. Mitte noonsata Faaxima agurre ha'nanni hee'noyi. Banxayire galtensa agurre ha'nanni hee'noyi. Lowo danchimma tenne aana loonsaa winxaa hee'noyita agurre ha'nanni hee'ne hizbe la'niti hagiidhine oso'lini. Kaeemmunita kayi aqimensa gibbuta agurre ganti. Sahaabootu insa fagaggituta dangara daggaraati yite fiidhe hagiidhitu. Abubakir gede'nara mokkori. Hakko mereero hee'ne hagiirsiinsasi maati? Ummataho hizbete noonsa baxilli. Ada ane ummatino togoo mittimma gamba yee sagadaawa iillino. Ane yannate ani idmete heedhe tenne laummo yinanni hagiirreeti. Nabiyyu Muhammadi hizbensara noonsa baxille la'ini? Duniyati aanano hee'ne, duniyano agurraa hee'ne baxillu reyinanni. Qiyaamu barra rawudda yinanni wayira gudidhe goora abbeori cannaqante daggaa wote ane ummataatina amme agge yinanni. Hakkeeshshi geyaati baxillu noo. Siraaxu aana uurrine agurre anereeti yinaa taaggallai yinoonnina konne Nabiyyu Muhammadi baxa ninke aana giddeetaho. Qaxxaltaa pirogiraamera xaandeemmo geya keeruu keeshshe. Wassalaamu Aleykum Warahmatullah. حسبي ربي جل الله ما في قلبي غير الله نور محمد صلى الله لا إله إلا الله SMM Xaphooma soorrora.